Amen, amen. A tu kik vo, lungdam e guai. Lem mate sia. PowerPoint. Tunglam a ten ka PowerPoint hong lahsak un la. A lem tuak hia? Halleluiah. A nunglam a te zong mu ngei maw? Amen. Kei hong thei teng na om hia guai, kua tengin hong thei nai vua, ken bel hong thei kei vangin ah. Ya lai khat in hong lam kiukiau in lungdam ing angtang ngei. Pawlkhatte, FEBC sang naupang zong om mate. Lungdam hang. I biak Pasian hoih ngiat hi. Amen. Tuni tak kong din theih mahmah zong pen Pasian in nasepna na lamdang khat hi. Halleluiah. In Pasian hong hopih ding, hong lawng ngiat ding hi. Ina i PowerPoint te zong ngak lai hangin. Den ai lasakte, i worship te zong nuam. Kei bang Zola tamsak khol lo. Ahi hangin ah Zola sungah ka deih penpen, na deih penpen khat teel in hong kici le pen. Dena i worship ai sak maw taw. Nang bang kua dang om lo hi, ci pen ka deih penpen. Hi hi lo maw taw, hih pen zingsang a i tentan a hi na. Tuni tak a ding kisittelna cih thu luai tam maw? Topa hoih kei tungah thum vei guai. Maw taw, pulakna nei ni masa na, khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Amen. Kei le ka innkuanpih tungah lungsim takpi tawh pulak ding. Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei le ka innkuanpih sungah. Topa hoih hi kei le ka innkuan sungah. Topa hoih hi kei le ka innkuan sungah. Amen. Amen. Lungdam ei guai. Ina. Ken hong hih ning ei guai. Ken hong hih ning ei. Lungdam peuhmah ei. Ok. Hih zong pen ka la deih mahmah in. A ngah i om hia? A ya ya le tat nai ne. A ya ya le lo nai ne. A ya ya kong lo phan sin yue pai da du. A ya ya the chi miau me. Ko ro mie kau mie te. A chei na yi dai. Chi muang ko kue me. A kau mie song Yesu. Amen. Piano bang kitumsak hialhial le a ut mahmah kai ve. Ina a hang phamawh kei ina. Ina a lem hia guai? Lem nai lo. Ina hong auh kik ina hong lut kei leu cin lem in cin maw? In kei nong theihsa mah bangin ah ka min pen Thang Deih Lian maw taw. In David Lian No ci-in ang kithei. Ka zi bel Yang Saw Jong, Korea te khat va ngah kha bel hi sam loin ka lak ngiat. Ina a hanga kei ngaih masak hi lo. Ka takpi hi. Pulpit tungah kikhem khawng baih lo. Mai hoih lo mate sia. Ina ken en en pong e. En en pong ina tua ka et etna sungah amah pio muih i se ve. Ina hong ngai kha lai ka ngai ina kei sangin bel kum 4 a uzaw. Tua hi ciah khangno teng gen nuam ing, mama cih pen nuam mahmah hi ve. Nang un khut na beng beng kei a lem nai lo. Kipai thei lo e. Kipai thei ngiat lo. In amah bang pen Kawlgam ngaih cih taka ngai hi mai. Kawlgam mite pen aman hehpihhuai sa mahmah. Hong san ning aw. Ei lem nai kei ei. Kong huh dia. Ei zi tu ing sang keng ah. Ina koi lai tung ta ka le. Hi. Nga nga kai cia ka na teng ma taw. Ina Kawlgam mite hong it mahmah ina. Lamdang a sak mahmah zong om e. Amau khoi ang san kik leuleu ning. Lem tuan lo. Amau an na leh cidam nading a ne. A hiang aman hong mute en cidam nading a ne lo. I duh zahzah. Vik mang e. Hong laupih lo a. Voksa tua bang en ne kei un. En vet a thau tata. Aina. Buhsih tua zah ne kei un. Amau buhsih tawm bek ne, anteh tampi tak ne. En buhsih tampi ne, a tungah a thau. Hong sinkhampih kei, tua bang ne kei un. Dam lo ding hi uh teh. Hong laupih mahmah. Kei bang Korea ka om lai, gen mai ning, ka ngak kawm in ah, ka salmon pai nai lo. Hi zazen ahi ve. Voksa pen amau ne ngiat lo, a thau ahih nak leh amau lakhia. A tak a guh, tua teng amau galbi ci-in ah, tua teng a zuak uh ahi ve. Zia, a thau na lei nop leh om lo. Ei a bel, a thau ta tak kitel, mu kei leng i heh suak. A saizuakte tawng hi lai ve. Amau om lo. Ken duh lua ka hih ciangin, lawmnu in ah inn ah hong pia ngei lo. Bang hih ka hiam cih leh, va dong ngiat e, voksa a thau deih ing. Na zuak uh hiam? Tuate pawl ko zuak lo. Ahi hangin ah, nang na deih leh bel, bang ding hiam? Hong gen inla, hong zuak nung ci. Ken zong gen pah, hong zuak in, inn ah, zawhngeupi ka piak ding hi. Zawhngeupi khat, a thau mahmah khat nei in, tua ka piak ding hi, ci pong e. Lei hong zuak takpi uh maw taw. Tua pen lei in ah, inn ah, zawhngeupi in ne. Ne zel in ah, zi khete ta, maw taw, refrigerator sung aw sel zel. Ka lawmnu mu lo ding, a mu leh pai ding ci thei ka hih ciangin. Sel sim zel, aman na mu zel. Tua tawh kitawng zel. Ahi hangin kitot khit ciangin chawh zel. Nuam lua hi mai. Tua dan in, amau, cidamna thupisak. Maw taw, cidamna thupisak. I gam pen hong it hong vei. I cidam ding mahmah zong hong deihsak. Kawlgam pen bangzah in vei hiam cih leh tun bom kiza den hi mai. Thau ging thau vui kiza den hi mai. Nisimin kilau. Ahi hang lawmnu pen ciah nuam lo. Korea pan zong kisam mah, ciah nuam lo, bang hang? Kawlgam a ding ka nuntakna ka piaksa hi ci hi ve. Halleluiah. Amen. Mite in hih zah taka hong vei hi ei guai. Bang hiam sia? Ok, ken huh ning aw. Kong hih dia. Ok, hong pai ning, hong pai ning. La khat na sa ve baw ci ding lai lo deuh. A ngak zo ten thupha ngah hi guai. Tuni tak a, a kihel thei peuh, a kihel thei khempeuh zong zing nitak ciangin a mede. A kihel kim lai nang zong Jesu min tawh kizawn phapha ngei. Na kiangah te na len inla, lawm aw, zing nitak ciang zong kimu hamtang ding hi hang ei na ci aw. Kimu hamtang ding, kimu hamtang ding. Khatvei lai in, i lawmte khat ta tonpih lai ni na kici lai uh guai. Kha le la dawng khat khawng sam lai dih a. In, kua pauhsak ding. Hampha sam e. Hampha sam e, kisam lo kik. Sam ngam nawn lo sia. Do le luante khaw lo cih dan ahi ve. Amen. Lemta. Ok, lemta. Tua le guai i Lai Siangtho sim ni na, denga ka gen dong thei nawn keng in. Korin nihna a lian 13, a neu 5 kimu mate. Hih pen i thubulphuh a neu 5 le 6 in simkhawm ni, khat, nih, thum. Thu um taktak mah i hi hiam? Guai, lungngai in sim ni. Hih Lai Siangtho pawlpi pana kiteel hi na, hoih lua. Hoih lua, sim kik ni maw. Thu um taktak mah i hi hiam ci-in nomau mahmah na ki-entel ciat un. Na ki-ettelna uh ah a cingtak lo na hih kei nak uh leh note sungah Khrist om ahih manin thuphawk un. Na ki-ettel uh ciangin a cingtak mi ahi kim dingin ka hong lam-en hi, Paul un a gen ahi ve. Korin laikhak sungah thu um taktak i hi hiam ci-in nomau mahmah ki-entel un. Na ki-ettel ciangin ah nang pen a picing, a cingtak, paubanna nei lo mi na hihna bang tawh kilang? Na sungah Khrist om. Halleluiah. Khrist om. Na sungah nau khat nei lecin ahi lo lo duh na hi ve. Ka nau a neu pen cingsia nuai a ci vom lua. A ci vom pen ka nu mawhsak. Bang hang? Amah a pai lai-a meihol bekbek ne. Ne takpi. Vom ngeungau kei. Mi America pai ngo kikkek. Amah vom kiukiau ci dan hi lo deuh. Ka nu mawhsak kei. Na sungah na neih khat om leh tua na neih khat in hong tawsawn den ahi ve. Halleluiah. Jesu a om leh, yakhala ka hihna, a cingtak lo na hih kei nak uh leh note sungah Khrist om ahih manin om takpi hiam? Tua hi guai. Kisittel ding, ki-entel ding. Ai kei kisittelna. Khrist a nei mi khat pen maw guai, K3 tawh ken thei. Khatna, kikhel viuveu a nuntakna. Amen. Kimu thei e tua kikhelna. Kikhel ahih ciangah tua kikhelna nungah khang lo ahi ve mah. Khanlawhna. Pawlpi sungah guai, khanlawhna na deih leh pianthakna lo tawh piang thei lo. Ni 40 antang thu ngen vo, pianthakna om kei leh khang lo ngei lo. A piangthakte kikaikhawm in ah i kipawlkhopna, tua piangthakte khat le khat i ki-itna, i sepkhopnate, i kaikhopna ah khanlawhna piang in pawlpi hong khanlawh leh. Amen. A lo lua khangto hi lai lai. Na pianthak leh khang lo ding, na khanlawh leh khangto ding. Piangthak lo pia khantohna, no, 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 om ngei lo ding. Hih teng thum pen i nuntakna bang panin ah hong luangkhia ding hiam cih leh a phi Jesu lo in piang lo. Amen. Jesu lo in pianthakna om thei lo. Jesu lo in khanlawhna om thei lo. Jesu lo in khantohna om thei lo. ဒါကြောင့် tua mana ဒကာ sak. အရာရာလည်း တတ်နိုင်တယ်။ အရာရာလည်း လုပ်နိုင်တယ်။ အရာရာအကုန်လုံး ဖန်ဆင်း၍ပိုင်သားသူ အရာရာထက် ချီးမြှောက်မယ်။ ကိုယ်တော်မြတ် ကောင်းမြတ်တယ်။ အချိန်နာရီတိုင်း ချီးမွမ်းကိုးကွယ်မယ်။ အဖြေ bang? အကောင်းမြတ်ဆုံး ယေရှု။ Halleluiah. Koi mun, koi mun na pai sawm a, na maban gam thumna, gam lina i phial zongin ah Jesu lo tawh na pai sawm leh na nuntakna lawhcinna om ngei lo ding. Ang Jesu tawh na kikholh nak leh hih takah na om suak zongin ah na nuntakna lapsanna om ding, khantohna om ding, picinna om ding. Halleluiah. Tua ahih manin guai, ki-entel ni. Na pianthakna, Jesu na neihna bangci kithei na hiam? Tua hi ei, nitak a ei thu kikup ding. Zingsang a bel ke, C5 ai pai. C5 pai in ah, C1 zong zo lo tuni. Nuam lua, phul nuainuai kei, hong pai vo guai, hong kihel vo. Nuam mahmah ei ve. Halleluiah. A moh la lim, a niangtui dah khum. Moh la lim, a niangtui la khum. Ci dawn thei dawn ei ve. Nuam mahmah lele, hong pai vo. C1 nangawn kiman lo. Ka um maw, zing ciang kizo kei lai inteh. C2, C3, C4, C5 pen mai kum a zop ding dan ei ve. Ka C5 uh pen bang hiam cih leh, khatna calling, Pasian thapna thei ding. Nihna connection, kizopna, kizopna mi tawh, Pasian tawh man mahmah ding. Thumna ah competence, na talent na theih loh phamawh, na kivakna. Lina ah thupi lua, character, a cil sarita. Pasian ading sep cihtak a sem. Ki-ap cihtak ki-ap. Nungta kei. Siang gen mai ni. Sathau nekna khong ngah kei. Na hangin mite khong piangthak phial ci ni. Character cin sarita na kiat leh a vekpi-a tui suak ei. C5, consistency. Sinsem a piat. A tawntung a sinsem a piat ti sau bul lu re. Tua teng pen a kisin ding hi in ong pai hamtang un. Amen. Nai 12 a kipan hi. 12 lian a kipan hi. Amen. Ina nitak lam pen hi ai ve i thulu ki-entel ding. Na pianthak lam bangci kithei. Guai i pianthak teh a kikhel viuveu sagih om. I pianthak lam i kitheihna thu sagih om. Tua thu sagih en di ve. Oh, neu zazen, kimu thei. Pianthak lam kitheihna. Hih lam a bel. Pian, okay, ong pai kik ning aw. I pianthak teh a kikhel viuveu thu sagih. Tua bel pai man kei ni na. Tuni tak i et ding pianthak lam kitheihna thu sagih. A piangthakte bangci kithei ei ta guai, nambat khatna ah. Khazih a neih lam kitel. Tua hi photphot ei. Kitel. A kitel teng khut lam. Ci leng na vekpi lam ding na uh ciang a lamsak lo ding. Khut lam sa hell pai ding tampi om. Halleluiah. Hell a pai a lem vet lo e. Ai na. Pawlkhatte a chin sa na. Nga nau to so. Mi siang a tua me ci dan khong e. Lem lo, lem lo. Hawl khe kan kan bong e na. E a mai pai man zui e. Na nei taktak hiam? Amen. Na nei taktak hiam? Tua hi ve a thupi. Nei lopi in bel kikhansa thei ahi maw? Kei zong Jesu kem ah thum vei li vei bang khansa lua kisa ka khitui luang dapdap e. Ahi hang a li veina ciang piangthak. Khitui bel luang lo khansa cia tuni zong zingsang kiken. Khansa cia bedong a uza ma pe ne. Khansa cia hi feeling pen masa ngei lo ding. Tua cia pawlkhat ten, ka cimul tho kei ve aw. Nang cimul tho leh pianthakna kisai lo. Pawlkhat ten pianthakte i ci khong zek vat. Kei a a kuai zek hiam thei kengin ka tawbel thak. Kisai lo. Kisai mahmah lo. Nang ci thak tawh thak lo tawh khansa tawh khansa lo tawh kisai lo. Upna tawh na san leh ngah na hi ve. Amen. Tua na mar kithei ding. Upna tawh Jesu na sap a, ka sungah ka Honpa ka Kumpan hong suak in. Upna tawh na pulak khiat leh gupna ngah. Tua pen na kitel kul hamsa lo. Baih lua ngah lo i tam. Baih lo lia ngah lo i tam. Hih scholar, oh, what's going on? Siam a tawh. Okay. C.S. Lewis, theologian in bang na ci hiam cih leh, vantung gam ka tun teh thu lamdang mahmah thum om ding. Khat pen, ka lamet mahmahte vantungah ken mu lo ding. Ka lamet mahmahte. Nihna ah, ka lamet het lo pawlkhat mu piaupuau ding. Lamet het lo, a hang na tung. A thumna ah, aw, kei leltak vantung gam a tung ding hi ta ing a. Kitel sitset ahi ve. Kei leltak. Siang kei leh amah theologian ahi maw, C.S. Lewis. Theologian mi minthang ahi. A hang Pasian in na tel lua ahih cianga, liansa lua, khumsa lua ahih cianga, amah bangmah lo a kimu. I pianthak theih lohna pen ei gol lua. I ngaihsutna lian lua. Kiniamkhiat zo lo. Pasian in na tel lua ahih ciang, aw, kei leltak vantungah tung ding ci leng, hih pen miracle na lamdangpi khat ahi ve maw? Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi, ci-in aman laibu sungah ciamteh ahi ve. Amen. Ina, guai, theihna. Oh, a lem dia. Theihna hi loin neihna ahi kul hi. I zakzaksa hi. I minam sung i buai pen i theih tam mahmah in i tel tawm. Aina, Sia San Tu pau dan le taisai hi. Piupi kikhel. Kithei tel lo. Tel tawm mahmah. Guai, theihna tawh, theihna ciang tawh zi pasal a nei teng khon lam di ve ua. Theihna ciang tawh. Om lo ai ve. Bang hang zi nei nai vua, papite? Na lak ma nai ve maw? Mua mua na piak ciang ngah nai ve. Thei mahmah lila la lila. Tua tu kingah lo. La ziau in tam na thei kei zong la le ciang na nei nai ve. Aina, ka lawmte khat bang pen numeite thu theih cih tak a thei. I zen ai ve. A yang tu dong zi nei lo. Thei luai ciang a la ngam lo. Amah hong vaisa mahmah. Thei luai ciang gen ngam lo, la ngam lo. I lawmte na bawl lai. Okay. Ngah nai lo. Hong gen pak leng. Ka BTh kah lai na Antioch ah. Zangkong na seku miau do kong ah ka kah lai. Ko numeite hi nungah a tu kai ve ua. Sang naupangte tu sisia. Ko mai lian a numeite tu hin. Ka lawmpa ina ama ka mai lian vua nungah khat ngai a ka Chinte khat. Ngai a i cianga. Sang dut sima aman Jesu na mai teng pai bai. Ci ding kei. La gen ngam lo. Khat veve te bang ciam ci le u gau ma chi bua dang a tui do pi chi pa lian teng pai bai. Ci ding kei da bai. Ama la ka Chinten hoih mahmah e. Lawm na na zak cianga. Ba teng pai dah le. Man man chi phu bu la. Man chi phu de. Eng ma man a chi chi si de. A chit ma man so a yi ma chi hu. A yin so nga ku chit chi lai. Hi se ve. Kingaihna mante thupi kei ci ai ve. Ong ngai masa in tua cia khentat in. Tua cia khamsai mah uai. Ong ngai masa in la tua cia khentat in. A cia ngai khin leh mawhna khempeuh zong maisak ding ci thei cia maw? Tua hi na la sang pai nak leh Jesu na man ai ken kei zum nangawn tung. Siaten gen teng pai nawn kei o. Teng pai nawn ken la na ngaih leh hoih takin a gen zaw in. Maw bu sia. Nga teng pai mah ci na da. Hi sa zen ai ve. Guai tua pen maw lamdang ka sak. Teng pai den ai cianga. Sang ka man uh teh kiteng e. Kiteng, kiteng lua kisa tun ta thum nei. Kiteng lua. Ta thum nei. Ok, lem nai lo. Kei bang 2010 September ni 3 ni a ka lawmnu tawh kiteng kai ve ua. 2010, tun 2024 ci leng kum bangzah? Kum 14. Ta nei zo nai lo. Hong cawn nia pak leng. Ok. Ahi lopi khat dawk eh. Ok, lungdam ei siate. Deng a sial Swiss. Ok. I pai deng tam ve. Bang gen ka le. Ta nei zo lo. Zia ngaihsun, hi ngaihsun, hi teng ngaihsun lai kai cianga. Maw. Ta nei zo lo kai cianga. Lawmten ong lung hi maw pi. I sa zen ai ve. Ma lo bu la. Nga le lo dili. Yang chu sa ra. Balo lo da le. Thei nuam kei. Ara meng kei sa maw bu. Hong deihsak kei, ka Chin si, ka Chin zatui, Sian zatui, bam a tuamtuam hong gen. Mapu ne san pipi. Sin khening. Lem lo. Kum 14. Amau kiteng lua kisak. Ta thum bang nei pah. 14 nei zo lo. Khat veivei te Zomi ta upa pen khat a ding na mahmah sa mai ve. Inn lua khat a ding ta nei lo cih pen lem et lo. I lawmnute gamdang mi ei ciang kiuei phanphan lai. Midang i lo uei phan pen i behbung. Uei, nang hong kiuei phan le maw? Ya lamah ten uei phan lo ding. Hih sungah teng ai bang uei phan ding. Takpi e. Ya lamah te hi lo. Lau kul lo. Hih sungah teng i ziau. Tua ciah kilem lau cin lem i ziau. Na kilem kei le bang na lua. Ka kinaipi teng i ziau hong uei phan kei. Na kisa mahmah. A yang thu ngen. Topa nang deihna bang hi hen. Nang deihna bang hi hen. A baih mahmah bang hang baih lo khitui tawh. Topa nang deihna bang hi hen. Tua nang deihna bang hi hen ci-a ki-apna nungah bang hong piang hiam cih leh, Taksa tawh ta tanu a kinei lo hangin Pasian kha ta kha tanu tampi hong pia hi ve. Halleluiah. Kha ta tampi tak Philippines ah zong kinei. Mi tampi takin zong suahtakna ngah in, aw, ka ngaihsutsut teh Topa nang nasepnate a lamdang hi. Halleluiah. Kei tel zawh ding hi kei, ahi hang nang a hoih pen thei na hih manin ah a hoih pen bang pia hi teh ka cih theihna hi ve. Praise the Lord. Tua hi in ah guai, inn ah pai kik ni in ah, Solomon ah theihna ciang tawh lungkim vilvel sa na om leh hell tung ding. Ahi hang na neih lam na kitel sitset a, tua na neih tawh na nuntak leh, Jesu tawh na nuntak leh, na nuntakna ဘယ်တော့မှ နောင်တမရစေရဘူး။ ဘဝကို ယေရှုနဲ့ စ အနာဂတ် မပျောက်ဘူး။ ဘဝကို ယေရှုနဲ့ စ ဘယ်တော့မှ နောင်တမရရဘူး။ ယေရှုနဲ့ စတဲ့ လမ်း ဘယ်တော့မှ လမ်း မမှားရဘူး။ Halleluiah. Amen. Tua ciang na nuntakna Jesu nei inla, a Jesu tawh kalsuan khawm le cin, guai, hong zui vo le. A thei dinmun panin a nei taktak nuntakna ah ka kalsuan ding hi. Jesu a nei taktak ka hihna ka nuntakna tawh ka lakkhia ding hi. Amen. Amen. Kiciamna kipsak ni. Ina ngah kei leuleu ve. Next nong mek thei uh dia. Tua i vMix hang hi sia. vMix hang hi. Next nong mek thei leu cin. Ina slide hong pai ding bang hi leh tun Luka a lian 15 i et teh, tuu 100 lakah bangzah a mang ai ta? Khat mang. 99 safe, 99 amau a om nadingah om uh ahi ve. Ahi hangin a tun thukanten a kankan uh teh, leitung, maw taw, leitung paizia i et teh, 99 mang in ah, biakinn sung nangawn ah maw, Christianity sungah 99 mang in ah khat bekbek, khat bekbek save dinmun tung ta ci ve. Khristian nuntakna pen Jesu taktak neihna sangin ah theihna lam tamzaw ta. Tua dinmun kitung. Tua hi in ah, okay, okay, ngah leuleu ve. vMix tawh na hih kei leu cin maw. Ina, one lost, 99 save, 99 lost, one save. Hih in bang musak hiam cih leh, khamangthang pen nidang sa in ah a zah tampi a tamzaw. Mundang gen nai kei ni, MBF sungah a om thu um mi bangzah, maw taw, rapture bang hong tung ding hi leh mi bangzah laktohna ngah ding cih pen, hih amau gendan a bat leh khat bek lengto ding ci mawk e. Kua leng ding? Sia Thangpi le Sia Pa nangawn kua leng ding? Hi mawk ahi ve, amau gendan a bat leh. Khamangthang pen tam tatek. Bang hang? Leitung khangto lua in ci ahi ve. Leitung khantohna pen hih khang lo in ah, hih khang lua ci ahi ve. Hih khang lua. Theihna khang, pilna khang ahih ciangin gupkhiatna nangawn pen ngah theih ding dinmun nangawn ah kituat zo nawn lo. Khuak kilimzat lua. Pasian thu nangawn zong pen leitung na tan hong luan mu lua ahih ciangin Pasian thu nangawn i lunggulh ding zah kilunggulh zo nawn lo. Lai Siangtho in bang ci? Simkhawm ni, Hebru a lian 2, a neu 3. A lian mahmah gupna thu don loin om lehang mawhna dan tawh bangci kipelh thei? Kua cian ding hiam? Na vai siangsak kul ei ve. Nuntakna a tom dan. Cinat mana kisi hi khin lo. Dam lo mana a kisi khin lo. Hihte pawl bang pen akasa, maw taw, sport, kimawlna kimawl hi na, cidam mahmah cihna hi ve. Ahi hang a lungtang khawl phat a si. A audio hong honsak vua leh. Hih lamah e. A lem dia. Thank you. Zumkah. Maw taw. Bangmah natna nei lo, tuk ziau. A lu vaivat. Sihna pen tua hi ziau e guai. Aw, tawm nung ngaihsak lai theu dia siate. Aw, pa thang ni. Okay, good. Basketball kimawl. Cidam mahmah. Meikhau koi kha accident. Koi accident ci pen accident ahi maw? Thu gengen kim lai ka lu vai ci na. Tuk ziau. Sum a ban, banah sum tho ding a pai, a lu vai vat. Pata, zingsang niangtui nek khit ciang lam a siau hiuhiau maw taw. Lam a pai a kiho hiuhiau pen lamen lopi a. Sula pangpan mawtaw pei maw. Tua hi ziau ei nuntakna. A audio non sawksak maw, video dang om lai teh. Tua hi lai hih sihna pen ni khat ni teh na bangkua sung hawh ding hi. Tun cidam in i om hangin ah a tua bang om suk ding kisak in. Sihna pen na maitang lian a om. Pawlkhat ten hell khawng um lo. Hell om takpi. Tam gen kei ni, ya, Doctor Azakov in ah, Russia mi maw taw. Zinan a tawhna uh pana hell a mu ahi ve. Lamdang sa a zak uh teh. Hih pen lei sungah mei, mei taw, mei tawng, meimual khawng puak kham hi lel in teh. Lamdang bel sa, a yang bang hiam thei lo. Audio recording maw taw, na khumna, video, audio khumna, lei sungah puak suk in ah, a ngaih vua leh mite kahna dan. Pasian in a theihsak nop a lah hi dingin ki-um ahi ve. Mite kahna aw za uh e. What you are about to hear is very disturbing indeed. Tua pen lei sungah a zak uh maw. Sihna, sihna i bangkua sungah hong tawn ding hi ei guai. Tua ciangah i kipiansem buh lo de, i kigin kul ahi ve. Guai, khangno zong tam hang. Hong hanthawn nuam ing. Hong telsiam unla, kiphasak kei vo. Nang pen bangmah hi lo. Leitang na hi ve. Pasian a it pen a sunga ama kha ahi ve. Tua a sunga ama kha, ama kiang a ciah kik ding a deih Pasian ahi ve. Nang hi leitang puahzel a meikat tawh muksanza tawh aina thu na nget ciang zong, mite in khan kha mangthang a ding thu ngen. Nang bel Topa muksanza, muksanza a la. Tua bang tua bang ca khanlawhna piang ding. Bangmah hi lo hi. Ka khut teng en ve uh a bangmah hi lo. Thaltu king sileng ni li khit teh hihte lei hi ziau. You are nothing. Bangmah hi lo. Kiphatsak huai het lo. Kisiang gen mai ni. Kei hi takah tukin sileng. Kei hong it mahmah kua? Ka nu ka pa ka lawmnu. Kap ding ahi ve, kha thum bek. Ta sawt a ka a dah leh kha guk ci mai ni. Ka lawmnu bang kum khat ci mai ni. A yang, nang na sih hangin ah leitung naite kilaih lo. A pai hun mah a pai naite. An kuang thum a ne pa man kuang thum a ne veve. Nang sih hang a bangmah khawl lo. Leitung nate a pai ngei a pai. A yang nang leitung a om nawn lo. Na mai-ah na teel ding lampi nih bek om. Hell, vantung. Tua nangawn teel hi nawn lo. Na sih ma na nuntak banga a tawn ding hi ta, tawntung. Hell maw? Vantung. Bangmah hi lo na hi ve. Na it mahmah, na anglum a lum na zi nangawn kha thum bek kap ding hi zen ei guai. Ahi hang Pasian in it cih tak hang it in ah vantung panin a tapa hong sawlin nang honkhia dingah a nuntakna hong pia hi ve. Halleluiah. Khutbetna tawh thukimpih ni. Nang a ding hong pai ahi ve. Nang honkhia ngiat ding a nuntakna hong pia hi ve. Amen. Tua ciang kiphatsak ding ven lo, Topa kei bangmah hi keng, kei leltak nong it, lungdam sing. Ngaihsut huai hi. Ngaihsut huai hi. Kawl la a khat om ahi ve. Ka deih mahmah. သေချာစဉ်းစားမိတ်ဆွေ၊ အချိန်တွေဟာ တရွေ့ရွေ့သွားနေပြီ။ အသက်ဝိညာဉ်ဆုံးရှုံးခဲ့ရင် ဘာနဲ့မှရွေးဝယ်မရ။ သေချာစဉ်းစားကြည့်ပါ၊ သံပလွံအတွက် စိတ်ချပြီလား။ မမျှော်လင့်တဲ့တစ်နေ့မှာ နေဝင်ခဲ့ရင်။ Ngaihsut huai hi. Tuni hi tak ang kikhawm mimal kim. Halleluiah. Vantung a ding a kiging sisem Topan thupha pia ta hen. A ready ngiat in Topan thupha pia hen. Halleluiah. Bang bang pai zong a lau lo ding hi hang. Bang hang, na sungah Jesu in amah khanciat hong pia hi ve. Amen. Mihing gen kik ding bangmah hi lo. TV lei o, kum 3 amah khan. ရေခဲသေတ္တာ refrigerator lei o, kum 4 amah khan. Van na leiten amah khanciat nei. Na nuntakna in amah khanciat nei lo. Leitung amah khanciat pia khat zong om lo. Ahi hang Pasian Jesu in tawntung a ding amah khanciat pia hi ve. Amen. Tawntung a ding amah khanciat. Tua thei a i nial lailai leh guai, hih zah a kiphatsakna a lianzaw bang om mawk ding. Tuni na kitel nai kei leh singlamteh khep hong hang pai in. Halleluiah. Jesu singlamteh pen guai, sang penpa le niam pente kimuhkhopna hi. Singlamteh mi khempeuh ta hi. Amen. Na khempeuh a bawl a lian penpa nang tawh kimuhkhop nadinga singlamteh a hoih penpen hi. Halleluiah. Amen. Ina guai, pai samsam ni na. Khazih neih kitel ahi ve a piangthakte. Na kitel uh hia? Kitel. A nihna thupi zaw, khamuang. Pawlkhatte kitel cin khamuang lo. Jesu na sang hia? Sang e, Japan ngal lai pek a. I zen ahi ve. Japan ngal lai pek a. Tun sia lecin na pai dia. Tua wel hi lian ta. Kitel la ci khamuang thei lo. Tua pen feeling ahi ve. Na feeling masa den ahih cianga, na khansa ciat masa den ahih cianga. Lai Siangtho in bang ci, na kam tawh pulak a na up leh nang ah a piangthak. Tua pen lenkip ding. A tawpna hong gen ning ei. Hih thu tawh kisai ah i sermon bel tawp nai lo. Tawp nai lo. Jesu Khazih Gumpa le Honpa na lungsim takpi tawh um a pulak a, hell na tun leh tua na pulakna amah tung ko o. A kammal palsat thei lo Pasian in hong honkhia veve ding ahi ve. Halleluiah. Vantung le leitung a kisia zongin ah ka kammal sia ngei lo ding ci Pasian. Tua kammal muang ding. Tuate khamuanna, assurance. A khamuang teng khut lam, tua bel khut lamsak ni ngei guai. A khamuang taktak teng khut lam dih vo. Kisittel ni. Khamuang ing a ci teng. Khamuang ing ai maw, muang kha ing hi lo ahi. Khamuang in. Halleluiah, lungdam ei, na vekpi hong lam bawk uh cin ah. Gen ning maw, nawn kei phial. Khamuanna dan khat hong gen leng. Pasian thu um mahmah nupi khat. A venga lawmnu in ah ciamnuih bawl e. Zingsang va pai in. Tengin ci, lawmnu, zani 11 le minute 45 na rep ciang pai. Khem e. Rep ciang tungin a maw, mi teng paito ngeingai, nang le kei cian. Bangci mawk ding rep ciang tung khin, mite pai mang ta. Zingsang tung ca dai kipkip lai e maw. Amah zong, rep ciang pai ei a cian maw. Ki-en kei, ngaihsunsun kei. Hong pai takpi maw. Tike, hong pai hi. Ei cian maw. Hei, ei cian. Ngaihsun, ngaihsun, ngaihsun a sawtna teh. Hi thei lo. A Kawlpa a gen ahi ve. La, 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 သေချာ နားထောင်။ လောကကြီးမှာ ဒီ မျက်နှာ ဒီ မျက်ကွက် ci zenzen a heh lo ahih ciangin, လောကကြီးမှာ ဒီ မျက်နှာ ဒီ မျက်ကွက် တွေ့နေသရွေ့ ဘယ် rapture မှ မလာဘူး ci e. Amen. Ka A maitang hih maitang leitungah na muh lai sia rapture hong pai lo ding. Ci ngam bang hang, khamuang lua. Kei lo in rapture piang lo ding a ci ei ve. Halleluiah. Tua ei khamuanna. Pasal na hi lam na khamuang hia? Numei na hi lam khawng. Oi, kei pasal ka hia le ci kha. Om lo ei ve. Om phiuphiau lel. Puan na lei leh. Numei nei le numei puan lei. Ai na. Pasal nei le pasal puan lei bang hang. Kisitsit kul lo thei. Kisitsit kul lo thei. Khamuang hi ziau. Khamuanna pen tua. Oi, rapture pai le, oh, rapture pai le ka pa tam maw? Gupna a kitan thei tam maw? Tua tawh na buai lai le nang pen a papai. Na buai lai le, na lunghihmawh lai le, a nei taktak lo na hi ve. Nei taktak ding, khamuang ding, rapture bang hun bang hun hong pai zongah kei lengto ding cih zah dongah upna zaza neih kul ahi ve. Halleluiah. Tua hih pawlpi MBS, lak MBS, MBF, laktona hong pai le i vekpi in paito ding hi hang. Amen. A paito lote bel hih takah worship na bawl lai un la. Sia Thangpi in makaih hen la ci bel sam lo. Aina, hong pian leh paito ding. Vantungah kuan hong dawn ding? Jesu in hong dawn ding. Amen. Hello, Cingno. Oh, Jesu nuam na sing. Ai hang tuing sai gen mang hi ta. Nang nuam mahmah, zong nuam mahmah, ai hang nang ama ding bangmah sepsak lo na hih leh a maitang na mu ngam diam? A thupi a bel tua bel gek koih phot ni inah. Na lungtang sungah bang thu bang thu a piang zong inah a khamuang ngiat zo ding Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Khamuang ngiat ding. A kammal tawh khamuang ding. Khamuan nang gen ning ei, nang le nang na kiat deh. Na khamuanna bei mah inteh. Ai hang a kammal tungah khamuang ding. Amen. Tua ciang Billy Graham bang ci? Pasian kammal um luai cianga hell tung lecin e ci. Aman hell ka tun le Jesu om ding ahih teh, vantungah Satan tawh ka om sangin ah hell ah Jesu tawh om nuam ing ci ahi ve. Tua zahta khamuang. Halleluiah. Ei, Sia Tam Ki na thei uh hia? Sia Tam Ki, Mindatte. Nasa dawi bia hi ve. Ai hanga Jesu gumpa le honpa a san khit teh a nuntakna kikhel viuveu. Khamuan cih takah khamuang. Jesu in pai in a cih leh a paipa. Tu in cih leh a tupa. Bangzahta khamuang hiam cih leh ni khat amah i pianthakna, dawi biakna pan hong kikhelna teci pang dinga khua khatah sawlna ngah. A sungah Pasian a thunget laitak hopih. Sawlna ngai cia amah a sung a Jesu thu a neih thu a pianthakna thu gen nuam lua. Letmat lei dingah kigual, sum nei lo. Ai hang a sungah khamuanna nei. Kigual kei, sum nei lo. Lam et lopi ah a ngei a khat in a hopih. Ei, siapa, nang kua pai ding? Kimu lo sawt sam ei, kihoho, kei ciah. Tua khua ah ka pianthakna thu gen dinga Pasian hong sawl in a pai ding hing. Hi maw sia, tua le na lamsap ding ken hong leisak ning ci. Halleluiah. A khamuanna tua kalkhuan a man nai lo, a lamsap ding leisak. Mawtaw tuangto, sum nei lo an nek nading. Ai hang a sungah lauhna khat zong om lo. Daihna, peace nei ngiat, mawtaw tuangto. An nek hun tung ta sun an. Mite an ne ding pai ngeingai. Amah sum nei lo, lai lai cianga an nek kul lo. Ai na, amah an tang lo, an amah tang. Nek kul lo, ei si. Tua le mite an ne a pai khit a gil kituai ciang gilna sa luai na. Tuaksuk. Mawtaw pei pangak kisel ina. Guahzuk cianga i silhna theuhna tua tuipuan a engte, tuate puai cia a man lai na, a tuipuan sung a gil kituai luai cianga, a tuipuan sungah daileng, daileng cih thei a, pong ne tua kua pia mala. Daileng. A man lian le a lawmteng tung lian ai cianga, amah zong pulung pulang sai cianga, tua pen tun menmeng hen. A lawmteng lang tung tai cia vawk man loin, a sungpi sung buang suk kik. Kal, a zip khak in pai. Oh, lunghimawh kei. Topa, tena bel lungmuang mahmah vengin tuna bang ci hiam? Tua pen a lungtang om den kei. Lamet lopi a damia taitep. Mawtaw khak. Tuak, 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 mawtaw tuak, te tuak. Na sumbawmte tho. Na naite uh suah ci ta. Tua ngengai. Tawmte na sumbawm den tho. Tua a damia daite a mawtaw tung kahto a thungipte honsak. Siapa hon vua le lian nei nai cianga. Hi bel pua bi. Siapa thu sin nawn lo a tua laksak. Kem, zabi, a simpi bi. Mino tua rawh. A mawtaw paisak. Tua ten tua thokpi tawi nainai kei. Lungdam mahmah dan hi tua ngai ve. A yang tua thok pen bang ai ta. A hon uh ciang bel bom hi di ai tua bel. A man bel aw. Phaya dik hin a lo lo hin nga dong mah na male nai mu. I se ve. Kawlpau siam lo. Phaya dik hin a lo lo hin nga dong mah na male nai mu. Phaya kawng mia da ta miu ji ve. I se ve. Halleluiah. Tua hi ve khamuang ngiat. Jesu in min daisak lo ding. Amen. A uppa pen muanhuai ngiat ei hihna pen thei sitset ahih cianga. Sawlna ngah nak le lawmpa pai. Hong gen lai ning. A biakinn huang ding kisam. Thu ngen, a thungetna rema ngah. Phongzi sang khat ahi ve. Tua pen biakinn huang dinga rema na ngah citciat amah zong vaisa lua. Phongzi pa kiangah hih leitang pen zuak in. Hih pen kei hong kipia hi ci mawk. Phongzi pa in a tua pen thupit ngaihsut lo zong um lo. A heh suak ahih cianga lawmpan bang ci, bang tak thiam ci leh a tua a huang sungah lawmpa giak. Zana giak in thu ngen kei. Ta tua a leitang pen teng pai kei. A phongzi pan hawlkhia. Lawmpa lungkim lo. A leitang la. A inn a bua. Thu ngen. A sawtnate lamen lo pi a tua phongzi pa in a huang sungah bang muai tam lau e. Palang kei in a di ciang ka dong matan simu. No? Paya loka ta di si me thine. Hih huang bel siangtho kei cin a phongzi pan zuak lo a taikhia. Sia Tam Kin va pai in a aman teng pai ziau. Amen. Phongzi huang khawng guai va giak a va la ci khawng lem lo ai ve. A hiang tun Pasian in lamsang in a nasa taka a nasepnate ah mite kikhel ziahziah hi. Halleluiah. Jesu a neite pen kimu thei, kilang ngiat. Jesu tungah, Jesu mah khamuanna a neite in a sepna khempeuh ah Jesu sawl ahih nak leh, okay, Topa, ci thei ahi ve. Amen. Topa nang ne ken nong cih leh ne kei ning. Pai in nong cih leh pai ning. Khawl in nong cih leh khawl ning. A khempeuh ah Jesu, Topa nang deihna bang hiam ci a nungta theite pen bang hi ta? A nei taktakte leh ama tungah a khamuangte hi ve. Amen. Lai Siangtho sung i etteh Paul uh zong pen khamuang mahmah ahih cianga Timote tungah bang gen ahi ta? Haksatna tampi tak, bawlsiatna tampi tak thuak mah ing. Ahi hang aman bang ci? Ahi hang ka uppa ka thei hi, amah muanhuai hi, ken ka thei zaw hi. Ama tung ka piaksate zong kem zo ding hi tua ni dong. Amen. A tawpna Paul in bang ci? I have fight the good fight of faith. Kawng daw taih lan ciang nga piu bi. Amen. Tua dinmun ahi ve. Pasian in hong deihsak. Khamuang ngiat. Nuntakna ah Jesu a neihna kilangkhiasak ngiat. Amen. A Jesu a neih Jesu deihna zui in ah a nuntakna mahmah ah. Guai, i minam sungah tu laitak i lelh mahmah pen bang hiam cih leh, i kam in Pasian, Pasian ci-in ah, a hiang i nuntakna in kilak lo se maw. Tua pen tu laitak i minam sung i buai mahmah. Pawlkhatte bang salan lasa a diang mah, a diang mah hi ve. A sa da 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 ci a za tawn kia. Tua pen ken Japan te sungah mu lo. Japan Christian te sung mu lo. Korea Christian te sung mu ngei lo. Minam dang Christian hing a kici minam dangte sung tam mu lo. A hiang ei mi sungah thu ngen, Pasian hoihna pulak ziazia, khaini bung kesukin kisuk laulau kei. Ai, Satan ci pongmawk. Amah puak gige khawng. Jesu a nei taktak mah i hiam? Ai kei leh i neih bang hiam? Ahi lopi khat nei cih sim. Hi tak hin bel Pasian um lua. Um lua i ve, ne khat ni te i kam bek vantung gam tung mawk le bang i ci tam? Zomite a, Zomite munah kam bek bek pau laplap kei ding. Minam dangte bel a pumpi cingsa vantung gam kahto, Pasian phat ziazia. Zomite kuamah kam bek bek. Nu Cing kam, Nu Lun kam. Ka lai sai. I kam min bel Pasian it lua. I nuntakna in lak lo. Kawlgam ah မြန်မာပြည်မှာ ခရစ်ယာန်လူမျိုးကို ပြပါဆိုရင် ချင်းလူမျိုးပဲ ရှိတယ်။ Kawlgam ah Khristian minam, Khristian kua hiam ci hong lak un, hong kici leh Zomite ahi ve. Tua mana Topa mite, Topa ate ci lasate. Chin Khristian hong kithei lianlian ahi ve. Bama Buddha, Kala Muslim, Chin Khristian. Tua bang hong kithei napi inah, ahi hang guai, en i nuntakna tawh lak zo lo. Kisittel pha mahmah ni. Amen. Tua hoih lohnate pen i gam a nusia inah, Malaysia i tun buang inah kikhel ni guai. Pasian hih ciang hong tunpih buang inah lungdam ko thei ni, lungdam thei ni, kikhel sawm ni. I mabanah a siangtho nuntakna tawh, picinna tawh kalsuan ni. Halleluiah. Tua le Pasian nusia ngei lo ding ahi ve. Amen. Na neihna kilangsak in. Na neihna tawh nungta in. Guai, a tawpna lam pai ni inah. Sagih pai kei ni, thumna pan man ni maw. A thumna pen bang ahi ta? Biakpiakna. Hih tawh khawl ni. A piangthak taktakten biakpiakna nuamsa. Amen. Bang gen ka hia leh, a piangthak taktakten biakpiakna nuamsa. Bang hang hiam cih leh, a sunga a neih Jesu hangin lungdamna tawh kidim e. Lungdam ngiat ahih cianga a sungah phatnopna tawh kidim, tua tawh na kidim kei leh bel a kisam khat om ahi. Tongpai a khanlawhna, ka pa mission field hi inah, gupkhiatna thu gen, nasia taka miten Jesu hong lunggulh inah, hong sang nuam ahih cianga a mai-ah ki-ap. Jesu gumpa pa vekpi a sam, Kha Siangtho kibuasuk, khanlawhna nasia lua ahih cianga pulpit kitan, lam ziazia kitan. Ei a bel bangmah kitan ngei lo inah, kita khau bel kitan sam in cin. Ken bel bass khau tumtat ngei kai ve. Leitungah kei bek hi ding. Hih zahta gol bass khau tumtat maw. Pulpit kitan. Pulpit a lam thei lo ahih cianga a mipi amau gua tawh biakinn a bawl uh ahi ve. A mipi sungah lam ziazia lungdam lua. Ei in kap le bel khukdinsa kap hi ve. Amau dian kawmsa kap. Na kap thei uh dia. Nuizak huai lua tua pen. Ei pen i kap le Topa ci. Kun ngaungau. Amau lamdang mahmah tua khanlawhna zong. Khanglo lua kisa. Sia Buai Thang hi ci veng aw, ka pa kha ta maw. A cihna ding thei lo, bang tung kah tu. Khanglo lua cihna ding thei nawn lo. A lamna ding thei lo. Bang tung kah na, bang tung, hei, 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 hei. Ka pa in hong tuak suk in, ken hi teh. Hi lo siang. Hei, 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 bang tung ah. Koi lai-a khanlawhna piang luan worship makainu khanglo lua sungah lawpna tawh kidim ahih cianga a cihna ding thei lo in kilumlet. A ya nu tha de bah lo ya mema mati bu cin cun thu kei e. Nungak no khat ai ve tua. Khuak tawh ngaihsun leng bel hi thei lo. A yang a sungah lawp, halleluiah. Lawpna tawh kidim ahih cianga a piangthak den tua biakpiakna nuamsa ai ve. Amen. Pasian maipha sungah kidiah nuamsa ai ve. Piangthak kei vanglak leng maw worship khawng a nop lo dan. A piangthak lo vanglakte nai en en thapai e. Pawlkhatte pi kei hai lai. Nang bang kuan dang om lo hi. Bang phi nai lai ve. Worship ah mi amau dawm maipha ngah kei, amau na kitawng man. PK hai, piangthak lo a worship makai PK hai na mu ngeu hia? Tam mu mahmah ding na hi ve ua. Piangthak lo, a yang a la sak siam ai cia. Worship makai kei. PK hai. Halleluiah! A ci la PK leng. A nuai a amen! Ci bat sak ai ve. Tua bang khong om hi ei guai. Piangthak kei vang lak leng. Nuam kisa lo. A yang a piangthak lo ten chimon sin khong ma nuam sa lele ai na. Phatna khong. Satan i shong ye da ye a sa na ye a ci kei. A yang Topa aw nong ompihna. Ama ompih khat om ai cia. Min Topa aw nong ompihna, mi amau dawh khangsa khitui luang. Nong ompihna sunga kicing. Banga a piang thei lo om kei. Ai na. Tua hi ei. Mi amau dawh khangsa kei. Amau chimon sin a vet hi cia cia kei. Ko guai sin a. Nai en zun tha va pai. Bangci mi amau dawh khansa ding. A nei taktakte. Guai, mi mawh mahmah. David nangawn Pasian maipha ngah theihna pen bang hiam cih leh, a sungah biakpiakna tawh kidim mai man ahi ve. Amen. Thang pe nuam ing. A piangthak taktak na hih leh, na pukte Kha Siangtho nang kiang pan gamla pia paikhia na sak leh hi lo ahi. Kha Siangtho pen na kiangah om den. Na thahatte amah lungdam lua. Na puk a na thanemte na kiangah huh dingah amah om na den ahi ve. Ong nusia vet lo. Na puk laitak nangawn a ong phong dingah amah a kiging sitset a om Kha Siangtho hi. Halleluiah. Ong it phat dia Kha Siangtho hi. Tua hi na David mawh, mi mawh penpen leitungah. A yang biakpiakna tawh kidim ahih cianga, Late 119 a neu 164 ah sagih vei ni khatin aman Pasian phat. Amen. Sagih vei kicing cihna hi ve. En ni sagih ah khat vei i phat ding nangawn pen kikhop lap lo. Biakinn tung a nunggual kituh. Ai na, taisai hi. Piu pi nunggual kituh. Dengah kei gen bah bah, chimon seng sung a lam. Worship a tang thei nawn lo. Sermon ciang a. Ai na, sermon ciang a lumta. Sermon paipai a ngak zo nawn lo ciah. Cih khawng ahi ve. Tua pen i minam hi dinmun kian pha ding hi hang. A yang Jesu a nei taktakte biakpiakna lawp, kikhop ding lawp, Lai Siangtho sim ding lawp. Halleluiah. Tua pen a hanciam kankan hi lo, a sunga a neih khat in tua sawn ahi ve. Amen. Tua hi man Lai Siangtho bang ci, na pumpi pen Kha Siangtho tenna biakinn a cih pen bang, Jesu a neite pumpi ahi ve. Halleluiah. Jesu na neih taktak le na neih taktak lo, tua tawh kisit thei ei guai. Bang hiam na lungdamna? Jesu a nei khat le a nei lo khat in nuam si e a cih pen kibang thei lo ahi ve. Halleluiah. Jesu a neiten bang nuamsa? Biakpiakna nuamsa. Lawp. La worship a kipat nak le amau lawp kei, suakta kei. Nguk tuk nei nuai sa la sa lo. Mate, zawng e a te kuai dan a. Tua bang la sa lo. Lawp ngiat. Music hong pai nak le music tawh kituak a. Hi fa khengkheng. Guai, lawp i cite sa sam zong ina music tawh kituak a la sak thei zong thupi e. Lawpte sam zong maw. Satan i shong yue thupi. Ai na. Topa nong ompih. Lem lo sia thawn zong tua hi ngei dan hi ve aw. Ken bang ka muh taktak ahi ve tua. Ka muh taktak. Kawl hong kikhelte hi na. Hi ci lian bel nuam mahmah hi ve. Satan i shong yue thupi. David meh dang kha. Oh, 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 ai na. Bang ai na. A la pen. ကိုယ်တော်ရဲ့ထဲ၌ မဖြစ်နိုင်တာ မရှိတော့။ Bang ci lam ding. Wa, ကိုယ်တော်ရဲ့ထဲ၌ yo, yo, hi phial lai ve. ကိုယ်တော်ရဲ့ထဲ၌ မဖြစ်နိုင်တာ မရှိ။ Lem lo ai na. Lawp i cite sa sam zong a. Ko Zangkong ah ka pawlpi uh Full Life hi na. Ka khangno khempeuh lawp. Kei zong lawp. Pawlkhatte lawp pen bang hiam cih leh music a ngei theithei deih. Tua pen bang lawpna. Music ngei kei leh la sa thei lo. Ngeih leh amau la sa thei, a aw kisa lo ahih cianga siam kisa. Nipi ni zingsang khat ka music uh ngaih lua ina, a mai-ah a tu nupi thum thaltuk. Ngaih lua. Thaltuk ahih ciang zato tunpih. Tua dinmun tung hiang guai, lawpna tuamtuam. Ahi hang Jesu a neite lawpna pen, halleluiah, phatna, biakna, suahtakna, cidamna, amen, picinna ahi ve. Halleluiah. Tua Jesu na neih taktak leh, na neih taktak leh, amen, biakpiakna nuamsa ding hi teh. David bang i bang zo kei zongin a guai, biakpiakna nuamsa, Pasian na phatphat a, na vah tawitawi leh tukum in na lampi Topa'n honsak ding ahi ve. Amen. Phatphat lel lecin. Tua bel ka sin ngiat hi, thangah nang kong gen hi kei. Bangmah na hih ding, na sep ding na theih not kei leh phat o. Lam o. Tua sungah Topa'n thuthuk tampi pia ding hi. Amen. Na ut khat pen upna tawh phat inla, upna tawh pulak o. Upna tawh na pulak pen na lamdang khat teitei piang. Pawlkhatte nong dong thei. Tua leh sia, upna tawh pulak inah, upna tawh phat ding, Pasian lungdamsak ding, pahtawi ding, upna tawh ka deih khat pulak ding. Tua leh kei America President suak dingin pulak leng ka suak dia? Suak vei ka ci ve. Tua leh upna tawh pulak leng na sia mahmah na ci ve. Suak bel suak kei ni teh, ahi hang ka thapiak bang. America tamada bel suak kei ni teh, ahi hang upna tawh na pulak leh na lamdang khat teitei piang ka ci ve. Amen. Khat teitei ei a ding a hoih pen, ei tawh a kilawm pen, ei tungtawn mite in thupha ngah theih nading Pasian a hoih pen khat teitei bel hong sem ahi ve. Halleluiah. Phat ding, pahtawi ding. Lai Siangtho in bang ci ta? Samuel masa a lian 2 neu 30 ah simkhawm ni. Bang hang hiam cih leh kei hong pahtawite ka pahtawi ding a, kei hong simmawhte ka simmawh ding hi. Kei hong phatphatte, kei hong pahtawite, a Hebrew ah kei hong lungkimsak ngaungaute. Halleluiah. Ken zong ka lungkimsak ding hi. Tua hi-in guai, Jesu a nei taktakte in phatna le biakna nuamsa. Jesu Pasian in a tel taktakte in phat lo a om thei lo. Tua hi manin ah piangthak taktak ding, kitel sitset ding. Tua tawh Pasian phat, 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 phat in om to lecin Topa'n a kikhak kongte honsak ding hi. Na lampite honsak ding hi. Amen. Nangmah thunget loh nangawn kisam a sakte mah hong pia ding hi ve. Halleluiah. Tua i vekpi in dingto in ah thukhupna hih la tawh maw tawh phatkhawm ding hi, i vekpi in ah.